Anis sé an líne tá an t-ealaíontóir Cormac Baker. A Cormac fáilte go dtí an clár? Garman má agus Darren constá tú. Atá go mbeidh gur mbeidh go Cormac. Ok, Cormac, sular éiríonn muid faoi do chuid ealaíne inniu. An féidir le a intin dar lucht éisteachta beag gánaí fuat féin agus faoi cathanna cuairtú sim san ealaíne ar dús? Se, is as Loch Garman mé seo é áit go hana yes go hálan agus go hiach ar fád. Cúg mé ar scóil na Brother Christie in scórig agus né Padre Loch Garman. Tá mé ima gcónaí in éis idir multhúdad le na Colin Car Barbara mBaile Átha Cliath agus waslár a cúnta Loch Garman. Thosig mé ag chuirsim san ealaín nuair a bhí mé 8 bliain díos ar an ealaíonn mé pictóirí ar na Thundercats sticker album. Bhí sé ar a telefís ina decáid 8 agus inniu freisin. Is even lom ag paintáil faoi an áige an Queen Major Oak is Sherwood Forest, pictóirí abstract, pictóirí cartaí onanolig agus lá éile Padraig agus Easter gomininic mar hapla. Ar é nós ní mé ag déanamh mór an a lá ealaín inis déanam beagán PC ealaín inniu. Tá lán sim a gom sa vidéomta agus tá a leabhar art is everything, art is life Create Space, Smashwords agus Amazon Kindle. Thosig mé ag scríbh ní bliain ó hain agus tháinig má leabhar amach i 2015 agus thosig mé ag scríbh ní bliain ó hain agus tháinig má leabhar amach 2015 agus thug cúpla ó chuna scríb. Tá a leabhar ag fécinn ar star caiite I team rudí mar Robin Hood, Nostradamus, an tugad na Roses, Apollinaire, John Netley, Sir William Gould, Robert James Lee, Roger Bacon agus an dhéana Grecian mar hampla freisin. Bhí mé ag scríb faoi saol rudí Granver mar hampla an alien called Dork agus freisin idir saol teamna bocht mar hampla for Patricia. For mé má cuid goige ar scoil agus I goláistí Sarah Closta na bhín mar hampla bhí mé freisin bhí mé I cúig gcuidteachta Coláiste na rinne, Loch Garman, Charmeleir, Coláiste Dearán agus Baile an Éir Téirigh. Orinthe is má lom ag éisteacht do radio na gcuidteachta. Inis tá ag scríb faoi ní bliana faoi a lán ó the star. Beg mé ag tastal chuig sasna na Sarah go lua atá amach gón chun bhaint tarnamas an Robin Hood Festival áit na Sarah Whitby agus Robin Hood Day freisin. Inniu níl an aimsir go má tá sé
go donna agus nach bhfuil an sé carbátí tá sé fuásach iniu in éhí an green ag spot a hús a spéir agus bhí sé ag floch cúpla is even lumstar nach bhfuil sé an a tábhachtach agus tá lam sin main